والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومن توسلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, yang saya muliakan, yang saya hormati Tuan Nazir Masjid Qaryah Lincing Hulu, tuan-tuan imam, hadirin, hadirat, mudah-mudahan kita semua sentiasa dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan kita semua sentiasa berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Terlebih lagi keadaan semasa, iaitu keadaan sekarang kita sedang diuji oleh Allah dengan COVID-19, wabak COVID-19. Mudah-mudahan kita mendapat perlindungannya daripada perkara-perkara yang tidak kita inginkan. Dan juga mudah-mudahan kita semua dikurniakan dengan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat, insya-Allah. Sebelum kita melanjutkan pengajian kita, ingin sekali saya ingatkan kepada para jemaah sekalian supaya sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan, kerana itu semua adalah satu ikhtiar dari pihak kerajaan untuk bersama-sama memutuskan tali rantai COVID-19. Ya, mudah-mudahan usaha kita semua diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang perlu kita ketahui, sekarang ada daerah di Selangor yang telah dimulakan kembali PKPB, ya, iaitu di daerah Kelang, ya, jiran tempat saya, iaitu Shah Alam, dekat, ya. Mudah-mudahan tidak merebak ke mana-mana. Sebelum kita memulakan majlis kita, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita semua kita mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa ila hadratis Syekhina al-Mukarram wa ila man ajazana, wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi, wa ila hadrati sahibi kitab Ihya'i Ulumuddin Al-Imam ibni Abul Hamid ibni Muhammad Abu Hamid Muhammad ibni Muhammad Al-Ghazali, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wa muallimi muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wad darain amin ya rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung pengajian kita yang lepas, masih di dalam kitab yang menjelaskan tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Wa nu'minu bi'adzabil qabri wa anna Allah azza wa jalla yuqiful ibada fil mawqifi wa yuhasibul mu'minin. Wa nu'minu bi'adzabil qabr, dan kita beriman adanya siksa kubur. Siksa kubur ini termasuk perkara gaib. Ya, perkara gaib yang belum pernah kita nampak, kita lihat. Mungkin yang sudah mati sudah mengalami, ya, sudah hidup di alam tersebut, alam barzah, alam kubur. Tetapi kita yang masih hidup ini belum mengalami ataupun hidup di alam barzah. Makanya termasuk perkara gaib yang wajib untuk kita yakini, ya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ini yang selepas-lepas sudah kita jelaskan tentang wajibnya kita beriman dengan Al-Quran. Zalikal kitab ini yaitu Al-Quran, la raiba fihi, tidak ada keraguan di dalamnya. Hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa dia? Alladzina yu'minuna bil ghaib, yaitu orang-orang yang beriman atau membenarkan dengan perkara-perkara gaib. Ya, ini alam kubur, siksa kubur, semuanya itu termasuk perkara gaib. Wajib untuk kita imani, tak boleh kita ingkari. Ya, ini. Wa anna Allah yuqiful ibada fil mawqifi wa yuhasibul mu'minin. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan hambanya di suatu tempat dan akan menghisap orang-orang mukminin. Ini perkara gaib juga. Wajib kita imanin bahawa Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan hamba-hambanya di suatu tempat ketika setelah sangkakala yang kedua ditiupkan. Sangkakala yang pertama ditiupkan, itu akan hancurnya alam ini, ya, terjadinya hari kiamat. Kemudian sangkakala yang kedua ditiupkan, akan terjadi hari kebangkitan, di mana semua makhluk Allah, ya, yang namanya manusia itu dan jin, malaikat, semua dihidupkan kembali, ya, dihidupkan kembali dan dikumpulkan, digiring ke suatu tempat yang dinamakan dengan padang mahsyar, tempat perkumpulan, dikumpulkan, ya, dihimpunkan manusia semua. Dan untuk apa? Ya, untuk dihisab amalan-amalan orang-orang mukmin, orang muslim dan orang kafir. Semuanya akan dihisab, tidak ada yang terlepas daripada hisapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini termasuk perkara-perkara gaib yang wajib untuk kita yakini, benarkan, ya, walaupun belum berlaku, ya, kita wajib untuk membenarkan, mengimankan. Wa nudayyinu bi hubbis salafil ladzina ikhtarahum Allahu azza wa jal li sahbati nabiyhi wa nuthni alaihim wa natawallahum ajma'in. Termasuk ajaran agama kita, ya, kalau kita berpegang teguh dengan agama kita adalah kita mencintai orang-orang yang terdahulu, salaf, ya, yang mana orang-orang tersebut adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah Azza wa Jal sebagai sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita memuji mereka sebagaimana pujian Allah kepada mereka dan kita mencintai mereka semua. Ini termasuk yang diajarkan oleh agama kita, supaya kita mencintai orang-orang yang terdahulu, ya, yang hidup
dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan sahaja kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi orang yang mencintai beliau, yang hidup pada zaman beliau juga wajib untuk kita cintai, kita memuji mereka. Sebab apa? Allah sendiri, Allah Subhanahu wa taala sendiri memuji mereka. Allah memuji para sahabat. Ini. Makanya kita juga diwajibkan untuk memuji mereka. Jangan sampai kita mencela, jangan sampai kita menghina, mengkafirkan mereka seperti golongan Syiah. Mereka tak suka sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Uthman, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anhum. Mereka tak suka, terus mereka mengkufurkan, melaknat, menghukumi mereka ahli neraka. Nauzubillah. Makanya para ulama dunia sepakat bahawa Syiah itu bukan termasuk dari golongan Islam. Walaupun awalnya dia syahadat, mengaku, tetapi akhirnya mereka mengkafirkan para sahabat. Kalau di dalam kitab Sulamut Taufiq, di kitab fikah, kitabnya kecil, tipis saja, tapi di dalamnya agak keras hukumnya, termasuk kitab fikah yang ada unsur tasawufnya. Sampai-sampai menghukum murtad orang-orang yang sengaja tahu, amdan, maksudnya sengaja menghina, mengkafirkan, mencela dan sebagainya yang buruk-buruk kepada para sahabat. Murtad secara otomatik. Murtad ini terkeluar, keluar daripada agama Islam. Nauzubillah. Ini, sampai-sampai begitu sekali. Nauzubillah. Makanya syahadat mereka tidak terpakai, sebab mereka telah mencela, menghina, mengkafirkan para sahabat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa naqulu innal imam al-fadila ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin As-Siddiq ridwanullahi taala alaih. Kita berpendapat bahawa imam yang mulia, imam yang utama setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah sahabat Abu Bakar As-Siddiq, ridwanullahi taala. Ini kena kita yakin juga seperti itu. Kita mengakui bahawa imam yang utama, yang punya kelebihan setelah imam yang pertama, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sudah pasti memang banyak kelebihan, banyak keutamaan, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sahabat Abu Bakar. Kerana apa? Wa anna Allah a'azza bil din wa azharahu 'alal murtadin. Sebab apa kita perlu membenarkan bahawa imam setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imam ini artinya pemimpin lah, pemimpin yang lebih mulia setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sahabat Abu Bakar. Kerana apa? Kerana melalui tangan beliaulah Allah memuliakan agama Islam. Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakwah menyebarkan agama Islam, setelah itu dari tangan sahabat Abu Bakar radhiyallahu an, Islam itu berkembang pesat. Dari tangan beliaulah Islam berkembang maju dan memenangkan beliau atas orang-orang murtad. Nauzubillah. Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, terjadilah suatu kejadian yang mana ada muncul nabi palsu, dan ramai orang-orang Islam pada waktu itu mengikuti nabi palsu tersebut, menyebabkan keluar daripada Islam. Maka diperangi oleh sahabat Abu Bakar radhiyallahu an, dan Allah memberikan kemenangan kepada beliau dan umat Islam, menang
Makanya Allah memuliakan beliau. Wa qaddamahul muslimuna lil imamati kama qaddamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lis salati. Semua kaum muslimin pada waktu itu mengajukan atau melantik beliau sebagai imam, sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh beliau menjadi imam solat. Ini. Jadi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, tidak ada siapa yang berani maju ke depan, ya, kecuali umat Islam melantik, ya, mengajukan bahawa yang layak untuk menjadi imam setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ini. Ya, walaupun waktu itu keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sakit parah, ya, sampai-sampai beliau diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi imam menggantikan beliau, ya, itu sahaja tawaduknya, masya-Allah, ya, tawaduk banget, ya, tawaduk sangat, ya, sahabat Abu Bakar ni, sampai-sampai ia nak memulakan solat itu agak lama, ya, sekejap-sekejap pandang belakang, pandang kamarnya, biliknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar dari biliknya, dia langsung niatnya nanti akan mundur, ya, biar Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi imam. Itu tawaduknya, ya, sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Tak nak jadi imam sebab ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sudah diperintahkan. Beza dengan kita kan. Kadang, ya, merasa kita lebih pandai daripada jemaah yang lain, ya, terus maju ke depan nak jadi imam. Ini, ya, artinya jangan begitu. Kalau dah ada imam yang dilantik, ya, didahulukan imam yang dilantik, ya. Makanya kalau di mana-mana saya kalau disuruh maju imam, saya kata lebih afdal imam yang dilantik. Itu aja kan. Kita bukan tak nak maju, tapi kita ini sebagai tetamu, ya, tetamu harusnya menghormati tuan rumah, ya, kita dahulukan tuan rumah. Itu, ya. Bukan misalnya disuruh maju ke depan saya tak nak, bukan, tapi kita muliakan, ya, yang dilantik oleh pihak masjid atau surau. Wasammuhu bi ajma'ihim khalifata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seluruh kaum muslimin, ya, menyebut beliau dengan sebutan khalifah, pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang disebut khalifah itu cuma ada 4 orang sahaja, ya, yang ada 4 orang, iaitu sahabat Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali radhiyallahu anhum, ya. Setelah itu bukan khalifah lagi. Ini yang disebut pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma, ya, kalau yang memulakan menyebut nama Amirul Mukminin itu adalah sahabat Umar radhiyallahu anhu. Itu gelaran Amirul Mukminin. Kalau zaman Abu Bakar radhiyallahu anhu, ya, belum disebut Amirul Mukmin, dinamakan Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, thumma Utsman ibnu Affan radhiyallahu anhu, wa anna alladhina qataluhu zulman wa udwanan, thumma Ali ibnu Abi Thalib radhiyallahu anhu. Setelah kewafatan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, ya, penggantinya adalah sahabat Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ini jadi sahabat ini ada dia punya tingkatan-tingkatannya, ya. Yang pertama, sahabat yang paling istimewa, yang paling punya kelebihan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ya, sahabat Abu Bakar ini orang yang sempurna melakukan sunnah-sunnah
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada yang lebih sempurna ya sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada sahabat Abu Bakar. Tak ada. Sebab ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Siti Aisyah ya kalau tak salah. Setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini hadis ya. Sahabat Abu Bakar bertanya kepada putrinya Sayyidatuna Aisyah, "Wahai anakku, putriku, apakah aku telah melakukan," kurang lebih begitu maksudnya, "apakah aku telah melakukan seluruh sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Dijawab oleh putrinya, "Ya, saya rasa sudah," kan. Nah, kira-kira macam itulah bahasanya. Kira-kira sudah semuanya. Ternyata ada satu yang belum. Apa dia? Ditanya sahabat Abu Bakar ini, apa yang belum saya lakukan? Setiap pagi, setiap hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan pergi ke pasar. Ya, akan memberi makan kepada seorang Yahudi tua buta. Ini. Akhirnya cepat-cepat sahabat Abu Bakar radhiyallahu an pergi cari orang tua tadi ya di pasar. Ternyata orang tua tadi ya itu sentiasa menghina, mengejek, mencaci maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, awalnya sahabat Abu Bakar ya menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebagai kekasih hatinya. Tak ada yang lain dia cintai selain Allah dan Rasulnya. Ya, sangat dia cintai. Tiba-tiba dia ingin melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia nak tiru ya sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia nampak orang tu mencaci maki kekasihnya. Bagaimana perasaannya? Marah tak? Kalau kita lah ya, isteri kita yang kita cintai, yang kita kasihi, dicaci maki sama orang, perasaan kita bagaimana? Marah tak? Ya marah ya, jengkel lah bahasa Jawanya kan? Jadi dari situ sudah jengkel lah. Aduh, orang ini. Oleh kerana nak sempurnakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia pergi juga. Dia bagi makan. Dia namanya orang dah panas ya, hatinya dah panas dengan orang yang mencaci maki kekasihnya. Akhirnya makannya dia asal masuk aja sudah. Kan? Akhirnya orang tadi tanya, "Kamu ini siapa?" "Saya ini orang yang selalu beri kamu makan." "Oh, bukan. Kamu bukan yang beri saya makan. Orang yang selalu beri makan pada saya itu baginya dengan lemah lembut. Sebelum masukkan ke dalam mulut saya, dia kunyah dulu sampai lembut, baru disuapkan ke saya, ke dalam mulut saya secara lemah lembut." Akhirnya ya sahabat Abu Bakar radhiyallahu an mengaku, "Ya, saya bukan ya." "Oh, siapa kamu?" Dia kenalkan diri, "Saya Abu Bakar. Yang kamu selalu caci maki ya, orang yang selalu beri kamu makan sudah meninggal." Dia nangis orang tadi. Ya, orang tadi nangis. Oh, sudah meninggal, tak tahu dia. Ya, tak tahu. Kemudian sahabat Abu Bakar ini jelaskan lagi. Orang yang selama ini kamu caci dan kamu maki itulah yang selalu beri kamu makan. Bertambah nangis lagi orang Yahudi tadi. Ya. Akhirnya di depan sahabat Abu Bakar radhiyallahu an, ya, dia minta, "Dah, aku mau masuk Islam." Masya Allah. Ini. Mungkin kalau dia tahu dari awal yang suapkan dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia sudah pasti dari awal dia masuk Islam. Ya, dia caci Nabi Muhammad ini sihir lah, apalah, penyihir apa dan sebagainya, penipu dan sebagainya. Bayangkan. Ya. Hanya dengar saja namanya beliau, hatinya jadi luntur, luluh ya, keras jadi lembut. Masya Allah. Inilah kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang kedua, level yang kedua ni darjatnya tinggi di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sahabat Umar radhiyallahu anhu. Ya, ini sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam doa, ada dua Umar. Ya, salah satunya nanti akan masuk Islam. Dan satu Umar yang namanya Abu Lahab. Abu Jahal. Yang namanya Umar juga. Satu lagi Umar Ibn Khattab. Jadi dia mohon kepada Allah, "Ya Allah, mudah-mudahan salah satunya masuk Islam." Ya, jadi pembela Islam. Sebab dua-duanya garang, ya, keras kedua-duanya. Yang masuk rupanya sahabat Umar Ibn Khattab radhiyallahu an. Ini. Itu yang kedua. Kemudian ya, kita hendaklah mengakui bahawa
sahabat Utsman ibnu Affan radhiyallahu an adalah sahabat yang utama di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah sahabat Umar radhiyallahu an. Dan juga hendaklah kita berpendapat bahawa orang yang membunuh Sayyidina Utsman, ya, membunuh Sayyidina Utsman radhiyallahu an adalah orang-orang yang berbuat zalim. Ini kita kena yakin bahawa yang membunuh sahabat Utsman radhiyallahu an walaupun katanya Islam, tetapi kalau tak salah sudah, ya, Khawarij, kaum Khawarij. Ini termasuk adalah orang-orang yang melakukan kezaliman. Lalu sahabat Ali ibnu Abu Talib ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu. Jadi kita hendaklah yakin, ya, kita meyakini yang pertama mulia di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang utama adalah sahabat Abu Bakar, kemudian sahabat Umar, kemudian sahabat Utsman, kemudian sahabat Ali radhiyallahu anhu. Ya, ini wajib kita percaya. Fahaula'il a'immatu ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khilafatuhum khilafatun nubuwati. Maka mereka itu keempat-empat tadi adalah imam setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka adalah khalifah kenabian. Istilahnya pengganti kenabian, bukan berarti mereka nabi, tidak, tapi penerus, ya, risalah kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penerus. Kalau tak ada mereka, bagaimana risalah-risalah daripada Allah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sampai ke kita? Tak mungkin. Ya, tak mungkin akan sampai. Ini pentingnya kita, ya, yakin, ya. Jangan sikit-sikit, ya, buat apa kita ikut para ulama, ya, mereka itu tak maksum. Kita terus ambil hadis, ya, kita terus ke hadis dan Al-Quran, kembali kepada Al-Quran dan hadis. Ya, ulama ini banyak perbezaan pendapat. Lah, nak ditanya kan, perlu kita tanya, kamu dapat hadis sekarang, kamu dapat Al-Quran sekarang, dari siapa? Kalau tidak dari para ulama, tidak dari para sahabat, ya, ini. Kalau begitu, apakah kamu dapat hadis ini langsung bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tidak. Kita itu umat 1400 tahun kemudian daripada, ya, kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, jauh sangat. Para sahabat ini orang yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama salafus soleh yang mendekati para sahabat, ya, para tabi'in ini, para tabi'in, ini yang dekat dengan para tabi'in, yang dekat dengan para sahabat. Jadi ilmunya itu lebih dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbanding dengan kita. Al-Quran, apakah kita dapat Al-Quran langsung dari Allah? Ya, tidak. Semuanya dari para ulama. Ulama dapatnya daripada ulama sebelumnya. Ulama sebelumnya dapat dari para sahabat. Para sahabat dapatnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini, ya. Jadi dengan para sahabat kita jangan macam-macam, tak boleh. Wa natawalla sa'iri ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa nakuffu amma syajara bainahum. Kita hendaklah mencintai seluruh sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak komen, ya, tidak memberi komen pada apa yang terjadi di antara mereka. Ini jadi hendaklah kita mencintai seluruh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini wajib kita mencintai. Makanya tak boleh kita menghina, tak boleh kita menjelek-jelekkan mereka, tak boleh kita mengkafirkan, melaknat mereka, tak boleh. Sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang Syiah, ya, tak boleh. Jangan. Dan juga tak perlu berkomen-komen, ya, memberi komentar. Memberi komen pada apa yang terjadi di antara mereka. Kalau misalnya terjadi perselisihan pendapat, pandangan antara mereka para sahabat, jangan kita bagi komen-komen yang tak enak. Jangan, diam saja. Ya, diam.
Seperti apa? Dulu pernah saya waktu pergi umrah tahun 2006 ataupun tahun 2012 kalau tak salah. 2012, yang 2012 ketika kami ziarah di gunung di Gunung Uhud, di depan makam syuhada Uhud ada namanya satu bukit, namanya Bukit Rummat, bukit di mana pasukan pemanah sahabat Nabi ini berada di atas, untuk memberi sebagai pertahanan. Mereka ini, waktu kami di sana, tu ada orang Indonesia atau orang Malaysia yang kuliah di sana, yang kuliah di Arab Saudi, Ummul Qura ataupun Universiti Madinah. Mereka menjelaskan, inilah akibat pasukan pemanah bermaksiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermaksiat sebab ingkar perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tidak mematuhi perintah itulah pasukan Islam itu kalah, katanya. Akhirnya sama mutawif kami marah kepada yang itu, yang menerangkan, kamu ini jangan macam-macam dengan para sahabat. Ini biasa. Makanya dulu saya punya cita-cita ingin belajar di Madinah atau di Mekah. Pernah ditawarkan saya, tapi sama kiai saya, Azmir, kamu boleh ke sana, tapi kuatkan dulu akidah ahli sunnahmu dulu. Jangan terus ke sana, nanti rusak kamu akidahnya. Akidah ahli sunnah kamu rusak, nanti kamu ikut fahaman Wahabi. Kamu kuatkan dulu ahli sunnahmu. Kalau kamu mazhab Syafi'i, kuatkan dulu mazhab Syafi'imu. Kalau tauhidmu, akidahmu ikut Asy'ariyah dan Maturidiyah, kuatkan dulu. Kalau tasawuf mau ikut Imam Al-Ghazali dan Imam Junaid Al-Baghdadi, kuatkan dulu. Jangan sampai kita terpengaruh. Ini bahaya. Walaupun kita nampak gah kita belajar di Mekah, di Madinah, tapi ini masalahnya rata-rata orang yang balik dari sana, ahli sunnahnya, akidahnya tak kuat, akan terjerumus dengan fahaman Wahabi. Akhirnya mutawif saya ini, dia memang akidah ahli sunnahnya kuat, marah dia, kamu jangan macam-macam. Sahabat itu tidak pernah bermaksiat, sebab mereka itu dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dijamin masuk surga. Ada banyak yang dijamin masuk surga tanpa dihisap. Sudah dilihat oleh Rasulullah, seperti sahabat Bilal, sudah diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada 10 sahabat yang masuk surga tanpa dihisap. Ini jangan beri komen yang seperti itu. Walaupun hakikatnya kalau kita itu namanya maksiat, derhaka, ingkar dengan perintah Rasulullah pada hakikatnya seperti itu. Tapi kalau sahabat, kita tak boleh mengatakan mereka maksiat, tak boleh. Ini jangan sampai begitu sekali, untuk menjaga nama baik para sahabat. Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairul qurun qarni, sebaik-baik kurun adalah kurunku. Jadi orang yang berada di kurun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang Islam iman itu baik semua, terbaik. Setelah itu summal ladzina yalunahum, kemudian orang-orang yang berada setelah kurun yang tadi, kurun kedua, 100 tahun pertama masuk 100 tahun kedua. Summal ladzina yalunahum, kemudian orang yang hidup setelah kurun setelahnya, yaitu 100 tahun yang ketiga. Ini 300 tahun yang pertama dinamakan Nabi sallallahu alaihi wasallam kurun yang terbaik. Makanya mereka disebut dengan ulama salafus saleh. Kalau ada orang mengaku dia itu bermanhaj salafus saleh tetapi menolak imam-imam ataupun ulama-ulama yang berada di kurun ketiga, itu bukan ikut manhaj salafus saleh, bukan. Mereka ikut Ibnu Taimiyah katanya. Kita ikut imam salaf. Ibnu Taimiyah bukan imam salaf, bukan. Kan? Syekh Muhammad Abdul Wahab misalnya, tak boleh. Itu bukan ulama salaf. Yang mengaku-ngaku salafi itu semua pembohong, pembohong kalau mereka tidak berpegang dengan ulama-ulama yang berada pada kurun yang di dalam kurun 3 kurun yang pertama di dalam Islam. Ini kena hati-hati. Makanya kalau anak-anak yang ingin belajar di sana,
kuatkan dahulu akidah ahli sunnahnya. Makanya kalau di sana, kalau guru saya sarankan jangan ambil fiqh, jangan ambil akidah di sana, tapi ambil ilmu hadis ataupun ilmu tafsir, tak masalah. Ya, kalau masalah fiqh nanti fiqh mereka, ya, akidah mereka, ini bahaya. Ya. Jadi sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit bid'ah. Nabi tak buat bid'ah. Ya, pergi kuburan bid'ah. Ya, sampai-sampai melawat kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam bid'ah. Semua bid'ah. Nauzubillah. Wa nu'awwilu fi ma ikhtalafna fihi ala kitabi rabbina wa sunnati nabiyyina wa ijma'il muslimin. Ya, setiap terjadi perbezaan di antara kita, ya, perbezaan pendapat antara kita semua, maka yang dibuat pedoman panduan adalah kitabullah, iaitu Al-Quran, kemudian sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu hadis, dan juga ijma' ulama, dan yang semakna wa ma kana fi ma'nahu, dan yang semakna dengannya, akannya. Ini, ya, kalau misalnya terjadi perbezaan pendapat, kita kembalikan kepada Al-Quran dan Sunnah. Ya, makanya setiap perkara yang tidak ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengok dulu. Sebagaimana yang saya jelaskan, ya, pertemuan yang lepas. Jangan sikit-sikit Nabi tak buat bid'ah, sikit-sikit Nabi tak buat bid'ah, jangan. Kalau misalnya dari masalah ibadah, lihat dulu ada dalilnya ke tidak. Ya, masalah ibadah, kalau tak ada dalilnya baru bid'ah. Kalau masalah bukan ibadah, ya, masalah dunia, ya, perkara baru misalnya, tengok di dalam Al-Quran ada larangannya ke tidak, di dalam hadis ada larangannya tidak. Kalau tidak ada larangannya, bermakna tidak masalah untuk kita lakukan, walaupun Nabi SAW tak pernah buat. Ini perlu kita fahami. Ini dijadikan satu semua. Ya, Nabi tak buat bid'ah, Nabi tak buat bid'ah, sesat. Kan? Kalau begitu Nabi SAW tak pernah naik motor, tak pernah naik kereta, ya, tak pernah naik apa lagi, ya, train tu kan. Suruh, ya, orang-orang seperti ini, dah, kamu jangan naik itu semua, naik unta sana, naik keledai, pergi kerja naik keledai, naik unta, naik kuda. Jangan. Kalau nak disamaratakan. Ya, jadi bezakan. Kalau ibadah yang sudah difardukan, yang sudah disempurnakan, diada-adakan, tidak dituntut di dalam Al-Quran dan Sunnah, itu baru namanya bid'ah. Sembahyang dah elok-elok 5 waktu jadi 6 waktu, itu bid'ah. Isya elok-elok 4 rakaat dijadikan 2 rakaat, ya, selain solat qasar maksudnya, ataupun jadi 3 rakaat, ataupun jadi 6 rakaat, itu bid'ah. Ya, tidak ada dituntunan di dalam Al-Quran dan hadis. Ini, ya, tahlil misalnya, ya, zaman Nabi tak ada kenduri arwah, tak ada, tapi kita buat, asalnya adat. Tetapi adakah perkara tersebut dilarang dalam agama, dalam Al-Quran dan hadis? Ada tidak? Kita jemput orang datang rumah, ya, kita sama-sama berkumpul, niatkan silaturahim, salah ke tidak? Ada tak larangan di dalam Al-Quran? Ada tak larangan dalam hadis? Tak ada. Makanya boleh kita jemput, ya, tujuannya silaturahim. Ya, kadang-kadang kita nak jumpa jiran-jiran kita, ya, seminggu sekali pun susah. Betul tak? Setahun sekali pun kadang-kadang jumpanya sekali 2 kali. Apalagi di perumahan, betul tak? Jiran sebelah pun tak kenal namanya. Betul tak? Kat perumahan biasanya macam itulah, ya. Makanya diadakan, ya, rukun tetangga, kan, supaya saling kenal, ya, dipanggil kumpul di rumah, ya, sama-sama kenalan, salam. Ada tuntunan di dalam Islam, kita salam sesama orang manusia, sama makhluk, ya, hormat. Kemudian duduk sama-sama, kita baca Al-Quran. Apakah ada larangan di dalam Al-Quran dan hadis? Tak ada. Baca selawat, baca istighfar, baca zikir-zikir, doa bersama. Apakah ada larangan di dalam Al-Quran dan hadis? Padahal Nabi SAW tak buat. Ada tak larangan? Tak ada. Kenapa tak boleh? Makanya kalau hukum tu, kalau diperhatikan, kalau di dalam tafsir tu ada, ya, tafsir surah Asy-Syura apa-apa, saya lupa. Hukum itu kadang-kadang berputar.
dia bolak-balik hukum. Ya. Walaupun perkara itu adat kebiasaan satu kaum, tetapi tidak menyalahi syariat Islam dan perkara itu baik, di situ ada ganjarannya. Ya, macam kenduri tahlil, kenduri arwah dikumpulkan, kemudian tuan rumah siapkan makanan. Ya, ikut kemampuan. Niatnya untuk sedekah, makan bersama-sama. Apakah ada larangan dalam Islam? Dalam Al-Quran, hadis ada tak larangan? Tak ada. Kenapa perlu dilarang? Ini kan. Kenapa perlu dibid'ahkan? Jadi masalah ini perlu kita teliti, perlu kita pelajari. Jangan terus menghukum. Makanya kalau kita ada masalah, ada perbezaan pendapat, tak perlu nak debat-debat sudah. Ya, nanti jadi pergaduhan. Ya, merasa betul semua, ya, akan merasa betul. Sudah cari apa yang ada di dalam Al-Quran dan hadis, ijma' ulama dan semakna dengannya, sudah cukup. Ya, ini. Kemudian wala nabtadi'u fi dinillahi ma lam ya'zan lana wala naqulu 'ala Allahi ma lam na'lam. Ini lain dah. Wala nabtadi'u fi dinillahi ma lam ya'zan lana. Kita tidak membuat hal yang baru, bid'ah dalam agama Allah selama tidak mendapat izin. Maksudnya apa yang tadi, ya, dari masalah agama tak boleh. Ya, mereka menggunakan hadis kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Setiap yang bid'ah itu sesat, yang baru itu sesat, dan setiap yang sesat itu tempatnya di neraka. Ini dalil yang dibuat oleh orang-orang Wahabi biasanya. Ya. Ataupun mereka menggunakan ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Al-yauma akmaltu lakum, pada hari ini telah aku sempurnakan, kata Allah, dinakum, agama kalian. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum, dan kami telah sempurnakan ke atas kamu nikmati nikmat-nikmatku wa raditu lakumul Islam dinan, dan aku telah redha kepada kalian dengan agama Islam. Maksudnya apa? Maksud sudah sempurna, syariat Islam sudah sempurna. Ya, syariat Islam sudah sempurna, tak boleh ditambah-tambah. Itu nanti namanya baru bid'ah. Masuk syariat Islam masalah halal haram. Yang halal sudah pasti halal, yang haram sudah pasti haram. Tak mungkin yang haram jadi halal, yang halal jadi haram. Tak mungkin. Tapi yang halal boleh jadi haram sekiranya kita dapatkan dengan cara tak betul. Itu jadi haram. Solat 5 waktu, tetap 5 waktu, tak boleh ditambah-tambah. Itu dah sempurna. Subuh 2 rakaat, asar, zuhur, asar, isyak 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, sudah sempurna, jangan ditambah-tambah. Puasa, ya, hanya berlaku pada bulan Ramadan yang wajib sebulan penuh, bukan ditukar ke bulan yang lain. Bulan Ramadan malah nak puasa, aku puasa pada bulan yang lain ajalah. Tak boleh, sebab sudah sempurna. Ya, nikmat Allah itu berupa Islam. Kemudian apa? Haji. Kita tak boleh buat haji di selain Mekah. Tak boleh. Kena buat di Mekah. Kemudian di bulan haji Dzulhijjah, tak boleh buat haji di bulan Muharram, tak boleh. Makanya orang Syiah, ya, melakukan haji di sana, di tempat ni. Makanya itu bid'ah yang buruk, ya, yang jelek mereka lakukan. Makanya ulama tidak mengatakan mereka ni termasuk Islam, ya. Zakat sudah ditentukan, ya, bukan kita ganti dengan cukai, bukan. Aku dah bayar cukai, takkan nak bayar zakat lagi. Zakat kewajiban, ya, di dalam agama Islam. Cukai itu bukan kewajiban kita. Ya, cukai itu sebenarnya yang wajib, yang bayar adalah orang-orang kafir zimmi. Ya, wajib membayar cukai kepada orang Islam. Kalau kita orang Islam tak wajib sebenarnya, ya, dari segi hukum tak wajib tu hukumnya kita bayar cukai. Yang wajib adalah bayar zakat. Ini.
Kemudian wala naqulu 'ala Allahi ma lam na'lam wa nara sadaqata an mautal muslimin wa du'a lahum nafi'an. Dan kita tidak boleh mengatakan sesuatu tentang Allah yang tidak kita ketahui. Kita jangan pandai-pandai. Ya, kalau para ulama sudah menentukan menuliskan sebuah kitab ataupun pengajaran tentang ilmu tauhid, tentang sifat 20 yang wajib, yang mustahil dan yang jaiz. Ya sudah, kita ikut, jangan kita pandai-pandai kita buat sendiri. Ya, jangan. Baru-baru ini ada namanya tauhid 3 serangkai, uluhiyah, rububiyah dan asma wa sifat. Itu kan. Kalau kita boleh boleh kita combine dengan ataupun kita mentafsirkan dengan sifat 20 tadi, tak masalah. Tapi kalau kita sudah lari dari sifat yang 20 tadi, biasanya orang yang belajar uluhiyah, rububiyah dan asma wa sifat ini cenderung kepada mengkafirkan orang, mensyirikkan orang lain. Ya, cenderungnya ke situ. Ya, ini bahaya. Ya, makanya kalau kita tak tahu, kita belajar tentang ilmu tauhid. Terakhir dan hendaklah kita punya pendapat, pandangan para ulama ini bahawa sedekah dan doa untuk orang Islam yang sudah meninggal boleh bermanfaat bagi mereka. Kita mensedekahkan bacaan Fatihah, kita mensedekahkan bacaan Al-Quran, kita mensedekahkan istighfar ataupun kita mensedekahkan zikir-zikir kepada arwah orang-orang Islam yang sudah meninggal, itu sampai ganjarannya kepada mereka. Ini yang berakidah ahli sunnah wal jamaah. Ya, jangan kita kata tak sampai. Ya, Imam 4, Imam Syafi'i, Malik, Imam Hanafi, Imam Hanbali. Kalau Imam Syafi'i kaulnya mengatakan tidak sampai. Ya, tapi imam yang 3 mengatakan sampai. Tapi saya pernah dibacakan satu kitab. Kitab ini ditulis oleh muridnya Imam Syafi'i. Saya lupa nama kitabnya. Ya. Apa penjelasan mengatakan Imam Syafi'i mengatakan tak sampai. Dijelaskan oleh muridnya, yang dimaksud oleh Imam Syafi'i kalau amalnya tadi ganjarannya tak sampai ke mayat, kalau tidak dikhususkan kepada mayit, itu tak sampai. Ini yang nulis, yang memberitahu adalah muridnya. Kalau ustaz-ustaz sekarang kata, itu Imam Syafi'i kata tak sampai. Kata kamu ikut Imam Syafi'i. Kita nak ikut siapa? Ustaz sekarang ataupun muridnya Imam Syafi'i? Imam Syafi'i langsung muridnya langsung belajar dengan Imam Syafi'i, langsung berjumpa dengan Imam Syafi'i. Ini penjelasan daripada muridnya. Maksud gurunya adalah kalau amalan yang kita lakukan tidak dikhususkan kepada si arwah, makanya tak sampai. Ya, seperti kita tulis surat. Kalau suratnya itu kita tak bagi alamat, apakah akan sampai? Kita tulis namanya saja, alamat Selangor, tak ada alamat lengkap, sampai tak agak-agak surat tu pada orang yang kita tujukan? Tak sampai. Itu yang dimaksud oleh muridnya tentang ucapan gurunya Imam Syafi'i. Kitab apa saya lupa saya pernah dibacakan kitab. Ya. Kalau Imam Malik, Imam Hanbali, Imam Hanafi rahimahumullah ta'ala, mereka kata semua sampai. Wa nu'minu bi anna Allah yunfi'uhum bidzalika wa naqulu inna salihina yajuzu an takhussuhum Allah bi ayatin yuzhiruha alaihim. Kita beriman bahawa yang memberi manfaat kepada orang-orang Islam yang sudah meninggal dengan sedekah dan doa adalah Allah. Jadi masalah sampai tak sampai itu urusan Allah. Jangan kita terus menghukum, tak sampai. Ya, tak sampai jangan. Ya, ada kalam ulama mengatakan orang-orang yang di alam barzah itu bagaikan orang yang lemas di lautan. Apa yang perlu kita selamatkan orang yang lemas, kita tarik, ya, naik ke sampan. Begitu juga orang-orang yang sudah meninggal, mereka itu di dalam keadaan kelemasan, minta bantuan daripada orang yang masih hidup. Ya, makanya orang yang hidup itu perlu membantu mendoakan orang yang sudah meninggal. Ya, ini. Kalau kita lihat orang-orang Buddha itu kan, mereka kan kadang-kadang bakar duit, katanya dikirim kepada
keluarganya dah mati, bakar kereta biar nanti kat sana ada kereta, bakar rumah biar sana ada rumah, ya. Orang Buddha kan seperti itu. Ya, padahal asalnya agama Buddha itu sendiri asalnya sebelum diselewengkan, ya, disampaikan oleh pendirinya agama itu adalah orang yang ada riwayat mengatakan seorang nabi mengajak kepada kebaikan, tauhid kepada Allah, tapi sudah dipesongkan oleh, ya, umatnya. Ini asalnya itu semua dari ajaran yang baik, ya, dari Nabi. Sebab kita wajib yakin, sebab Nabi ada di dunia ini dari zaman Nabi Adam sampai Rasulullah SAW, berapa ratus ribu orang Nabi, ya. Nabi ini kan bukan seperti Rasul. Ini kan. Jadi mereka pun percaya perlu dikirim, nanti kesian kat sana. Kita yang Islam harusnya lebih yakin, sebab itu termasuk alam ghaib. Mereka itu perlu bantuan kita. Jadi masalah sampai atau tidak sampai itu urusan Allah. Jangan sampai kita menghukum, ya, itu tak sampai, sia-sia apa buat tahlil, sia-sia. Tak ada. Siapa yang cakap? Itu apa? Itu ada dalil kata Imam Syafi'i tadi. Ya sudah, kalau kamu tak percaya, senang je jawabnya, ya. Kalau kamu tak percaya dah sampai atau tak, kamu mati dululah. Nanti aku kirimkan Fatihah. Kalau nanti sampai, sudah kamu mati saja. Hidup pun menyusahkan orang. Nanti saya kirimi Fatihah. Kalau tak sampai, kamu hidup lagi lah, tak apa. Itu je, senang jawaban. Ya, masalah itu dah alam barzah, itu urusan Allah. Ya, masalah sampai tak sampai doa kita kepada mereka, ya, itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berpendapat bahawa sah saja jika Allah memberi keistimewaan kepada para hambanya yang soleh dengan menampakkan karomah, kelebihan dari mereka. Kalau misalnya ada orang yang punya kelebihan, karomah, kita wajib yakin, wajib percaya. Sebab itu adalah haknya Allah nak memberi keistimewaan kepada mereka. Tapi kita kena lihat, ya, kalau orang itu punya keistimewaan, punya karomah misalnya, boleh terbang, boleh pergi mana-mana, satu majlis, ya, satu waktu ada beberapa majlis, semuanya dia hadir, ya, seperti ceritanya Kiai Haji Hussein Kampung Sijangkang, ya, ini terkenal wali Allah ni, ya. Beliau ini dari kecil sudah nampak dia punya karomahnya, keistimewaan yang Allah bagi, ya. Kiai Hussein ni, ya, ceritanya begini. Ada jemputan, ya, jemputan majlis kenduri lah. Dalam satu waktu ada berapa tempat, ya, jemputan. Tapi orangnya satu, semua tempat dia datangi dalam satu waktu yang sama, semuanya dia hadir. Bayangkan macam mana tu agak-agak. Apa jadi boy, ya, kuasa 3 kan, jadi 3 orang. Kalau boy lah cerita kartun, bukan seperti itu. Ini kelebihan karomah, boleh-boleh saja bagi Allah, ya. Macam lagi karomahnya siapa? Kiai Haji Hussein, ya, baca Quran 4 jam khatam. Baca Quran 4 jam boleh khatam. Bayangkan kalau kita satu Quran khatamnya berapa tahun agak-agak? Berapa tahun? Setahun belum tentu khatam, betul tak? Ini kalau yang rajin mungkin kalau satu hari, satu bulan satu juzuk, ataupun misalnya satu hari satu juzuk, 30 hari satu khataman. Ini 4 jam satu khataman di dalam solat tahajud 4 rakaat 2 salam. Ini namanya Kiai Haji Hussein Sijangkang almarhum, meninggal tahun 1982. Beliau, ya, menurut anaknya juga setiap hari Jumaat beliau pagi-pagi beliau masuk dalam bilik, ya, tempat bilik dia khalwat. Kalau dia setiap kali keluar, beliau membawa kurma segar dengan air zam-zam setiap keluar daripada bilik tersebut setiap hari Jumat katanya. Air zam-zam dari mana? Buah kurma segar dari mana? Masya Allah. Ini karomah, wajib untuk kita percaya. Beza kalau kita lihat, orang ini ada kelebihan, ya, dia punya ramalannya tepat katanya. Tapi kita tengok dulu orangnya, ya, sembahyang ke tidak, syariatnya bagaimana. Kadang-kadang tak pernah sembahyang, tapi kok ramalannya tepat, kan? Kadang-kadang meramal, nanti kamu jodoh kamu sebelah rumah. Tak lama betul, ya, cari ke mana-mana, ke Sabah, ke Sarawak, ke Perlis, Malaysia Utara, Malaysia Timur, Malaysia Selatan, ya.
Tak dapat-dapat, rupanya jodohnya sebelah rumah. Betul lah, hebat betul dia ni. Tapi kita tengok dia sembahyang ke tak? Oh, ternyata tak pernah sembahyang, tak pernah menjalankan syariat. Ini bukan namanya karomah, tapi apa? Kan lawannya karomah kan? Apa namanya? Istidraj. Ini ya, tipu daya dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang seperti ini, ya. Makanya kalau tengok dia punya syariatnya kuat, ya, alim, wirai, zuhud dan sebagainya, ada keistimewaan karomah, itu sudah pasti daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kalau kita tak terkena PKPB seperti di Kelang, ya, pada bulan depan kita akan jumpa lagi. Kita akan masuk dalam bab Kitab Asrarit Taharah, kitab yang menjelaskan tentang rahsia-rahsia bersuci. Wallahu a'lam. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan salawat al-asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf dan atas segala kekurangan dalam menyampaikan dan menerangkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.